Pasian in ham bang hong huai dia. Zogam pal lun ding ai bang ngak la ve. Tungsian mangin lum bang hong sung en aw. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Tun le zua lai zom, cin le tuaite aw, haksa gentheihna lungkhamna i tuak zongin, sel lung liap kei ni. Sian om sa Zogam tua ngong tung pa ding ai bang a khang e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zogam galkap siamna. Kei Zogam galkap ah ka kipiakna. Zogam galkap ah ka kipiakna. Tua kipan. Tua kipan. Ka dam sung a ding ahi. Ka dam sung a ding ahi. Upa ma bang patsa Zomi galkapte sul nung hong zui-in, sem ni gia bang zun ve ni. I Zogam nunnuam tua lenna gam nun bang in nuam e, Sian in hong kem e. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Zomi galkapte a lungciam ve ni. Zogam pal lun ding mi zatan ai bang a. Sel lung liap lo aw, Sian in nong huai dia. Kamsate vangin takkheh takkheh cin ni. Aw, kiza lo, kiza lo maw. Diu om lo ci mawk ve e, bangci, bangci, ei pawl kipan pha kik dih maw. A mel bek kimu dan hi ve aw. Hello, hello. Media lamte bangci, a lem nai hiam uh? I pau pau hang i aw kila za lo dan hi guai, bangci hiam uh? Mawk peuhmah. Hello, hello, hello. Pu Thangpi bangci lem nai na, i aw kiza lo dan hi. Hello, hello, hello. Hello, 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 kiza nai hia? Oh, kiza maw tun? Ok, ok, kiza ta maw guaite? Sorry a, a buah hi mai ei, Zomite. Kiza ta maw? Khutpi khauh takin ah, khutpi hong pia dih vo leh, khutpi hong pia dih vo. Ka lai mawk peuhmah. Sorry mahmah ei, sorry mahmah ei, sorry mahmah ei, mipite. Hello, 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 hello. An ne khin tek hiam o Zomite? Bang ciang kam khualim hiam o tuni? Hoih nunu, kiza ta ei, ci ei, kiza ta, kiza ei tun, Tua Tuang, lungdam ei, kiza ta ei, Kha Lian, lungdam ei, kiza ta ei. Zomi Khual, ok, lungdam mahmah ei. Khai le khatvei tua i gensa teng kipat kik kul vakin ah. Tuni pen a diakdiakin ah ko US lamate dingin ah ninga ni nitak nai 10 val bang hi ta in ah, in hong kipan khak kha ung cih a masa in ah hong gen nuam ing ei. A hang bel, hih lai-ah a diakin ah India lamah i Zomipihte makaite tawh maitang kimu in ah kimeltheihna holimna ka neih ua leh nuamsa kha in ah ka u nung kaito suak in ah na na telsiam un cih a masa in ah hong thum nuam ung ei mipi. Kai ta leng, manlang ta leng, hong en veivei, thang pia veivei, hong na sialsak veivei a kuamah peuh te tungah nakpi takin ah lungdam mahmah hang ei. Hello, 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 hello. Tuni pen nuih mai kei ci dih hiam ah, ko hiah fundraising pawl nui ngeingai ung in ah hong nuih mai thei kha dih hi ung ei. Den ciangin ah thugen dihte zah nuinui liang hi, tu bangin ah lawp thei mahmah ci dan hi in ah, thang a huai mahmah ei. Kai le lungdam hang in ah tuni takin ah Pasian hong hehpihna tawh i Zogam cialpi, Zomite cialpi ahi zongin ah, i 1 Million Project ahi zongin ah, nitak 112na ciang dong Pasian in ah hong ompihna le hong makaihna tawh limci lungdam huai takin ah masuan a kisuan thei suak ahih manin ah, hih ciang dong hong makaih, hong gualzawhpih Topa tungah masa in ah lungdamna ko hang ei. Tua mah bangin ah kai ta leng, manlang ta leng, lungkia het lo in ah hong na sialsak, comment hong pia, thu le la hong kuppih ahi zongin ah sum le pai hong pia, GoFundMe, star hong piate a kipan in ah a kuamah peuh nakpi takin ah lungdam cih a nihna ah lungdamna kiko masa hang ei. Tua hi cin ah tuni pen kipan hak i hih manin ah i hun zong manlangsak ahih kei leh kaisak gawp kei ni in, i Zogam maban Pasian hong hehpihna tawh limci takin ah kikalsuansuan thei maw. India in zong, India lama i makaite tawh zong holimna na nei thei ung ei, hun nuam na zang ung ei. In bangmah nawngkaina om het lo in ah, maitang kimu in ah, kimeltheihna, kilawmtangna hun nuam na zang ung cih a diakdiakin ah Zogam lamah, India lamah omte tawh zong nuam takin ah hun na zang thei ung cih tuni in ah Zomi bupte zak dingin ah hih lai mun panin ah hong tangko ung. In nuam na sa mahmah ung cih tua khat gen nuam hang in. Tu in ah bangbang ahi zongin ah Pasian hong hehpihna tawh Zogam sungah thusia liang om kei ei. Diakin ah i Zogam galkapte zong cidam uh ei. training zong limci tak mah in ah masuan sem thei, maban zom thei in ah training kahkah thei uh hi. Tua mah bangin ah ZPCC in zong a kitangsam bangin ah, tulaitak a batch 38nate mah tawh a kitangsam bangin ah nek le dawn, silh le ten kivaihawm in ah khasim mah in ah kikhak hi. Cih tua zong kigensa hi ta zong in ah kihilh pha nuam hang in. Tua bek tham lo in ah tunung a pawigal tawh kikapna hong nusia sanggamte luang thum mah tawh te a din zong ZPCC min in ah luangphamna zong kipia maw cih zong tua zong kizasak hang ei, kitheisak hang ei. Tua bek tham lo in ah i GoFundMe te, i cell number te ahi zongin ah, bangmah a kikhelna om lo ahih manin ah pongman mah hi, bangmah kilaihna om kei. 1 million project a hong kihel khempeuh, sumtang hong piasate zong certificate, ya lungdamna laidalpi hong kipiasa zong om ding, hong kipia nai lo zong om ding. Tua ahih manin ah Zomite a ding ah, Zogam phuhna ding ah fund zonna hong kihel kha khempeuh, mi hamphate, mi nuamsate hi hang cih a masa in ah pulak nuam hang in ah nakpi takin ah lungdam hang ei. In ZPCC zong masuan maban limci to semsem cih a tom in ah kigen ni hang in. A diakdiak in ah tuni pen hun hong kai kha lua mahmah ka hih manun ah hunte manlang theithei in ah hong gel to nung in ah Kimu nawn vel lo ci lai via. Ok, a kiza kik na maw tun? Hong hoih kik hia bang ci a? Hong hoih kik nai hiam o lawmte? Bang ci kei a le tuni mah tawh. Technical issue hi zel ei guai, bang ci hiam o? Hoih ta maw, a hoih ta hiam o? Bang ci a? Oh, hoih ta ci. Hoih ta. Ok, ok. Hoih ta maw, hoih ta maw? Hello, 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 hello. A hoih ta hiam aw, comment pe dih vo. Ngah ta maw? Ok, ok, ok. Lungdam ei, lungdam ei. Comment lam panin ah a hoih le hoih lo hong pe pak dih vo guai. Tuni thugen dihte limci lo mahmah ahih ciangah zenna hi vak ei. Hoih maw? Ok. Khai le, bang bai zongin ah, i internet lai a hiam, i media lam pen thanem mahmah laitak hangin ah kuamah peuh kitelsiam ni in ah. Pu Hau Mung sam phawphawt dih ni, tua ahih leh i vai zong siang le kilawm sang ei. Pu Hau Mung nuihmai takin ah hong suak to inla, denteh a kisam bangin ah lawmte hong bansap to inla. Lawmte a kisam bangin ah hong hawl to inla maw, nang hun hong la phawphawt dih o, tua ahih leh i vai khat hong kitel le kilawm sang ei. Hoih ta ci mai. Na telsiam vo lawmte. Zenna ci diam bai hiam ah. Pu Hau Mung, na hun la to leh. Oh, hi maw. Hello, hello, i dam kim hia? Tuni khatvei kimu kik hang ei. Zani zong lut man keng ei. I dam kim tek hia maw, ka Zomipi a kuamah peuh. Nuam hang ei, tuni khatvei ZPCC fundraising min tawh live ah khatvei kimu kik i hih manin ah, a masa in ah i biak Pasian tungah lungdam ko masa hang ei. Nuam hang ei, tuni ciang Topa'n thupha hong pia in ah ZPCC fundraising kalsuanna te-ah i mabante ei hanciamna bek hi lo in ah Topa ompihna tawh tuni ciang kalsuan thei man ah nakpi takin lungdam hi hang. A kuamah ciat ko hih sunga fundraising makai teng in ah bangzah tan ah ka hanciam phial uh zong in ah, no mipi in ah hong en lo in ah thang pia kei le uh cin bangmah a kitang thei ding hi lo ahih manin ah, tuni ciang tha hong pia mimal khat ciat tungah nakpi takin ah lungdam ung ci-in ah lungdam hong ko phapha hi ing ei. Nuam hang ei, i Zogam Zomi galkapte tuni ciang Topa'n hong ompih in ah cidam ludam in ah mabante zong kalsuan thei a, a beisa hun in ah tentante zong gualzawhna i ngah khit tak ciang a tu in ah tentan thakte zong kipan kik thei i hih manin ah, tuate khempeuh ei pilna siamna, ei thahatna, ei hihzawhna hi kei, Topa ompihna, Topa hehpihna tawh tuni ciang a kalsuan thei i hih manin ah, mimal khat ciat in ah pek khat pek nih nong piak uh leh thungetna tawh nong panpih man un ah nakpi takin ah lungdam hi ung ci-in ah lungdam hong ko phapha hi ung. In ah nuam hang ei, bang le bang le Zogam i ngah kik theih nadingin ah tu laitaka i leitang tungah mite in ah, namdangte in ah mun le mual teng la in ah a om laitakin ah, tuni nang le kei semkhawm in ah, kipumkhat in ah, i neihsa pek khat pek nihte pia in ah thungetna tawh mapang ding hi hang. Lungkia het lo ding hi hang. Tuni in ah i gualzawh theih nadingin ah tu laitak khuazing ahih laitakin ah, khua a zin mahmah tak ciangin khua a vak kuan ahih mah bangin ah Zogam a sawlon hong pal lun ding hi. Lungkia het lo ding hi hang, sanggam u le naute. Lungkia lo ding hi hang, sem ding hi hang, zo ding hi hang. Tua ahih manin nang le ken eite in pen mite gam le lei-ah mite a va kap ding, amau gam le lei-ah eite in ah a va sim ding hi lo a, i inn sung, i huang sung i kepbit zawh nadingin ah, i inn sung, i huang sunga om ahi gal le sate tuni in ah namdangte hong tuancil in, i huang sunga hong tuancilte a hawlkhia ding bek ahih manin ah, eite nasepna pen Pasian thu tawh kikaih lo cih zong hi lo a, i inn sung, i huang sunga a om hih a hoih lo khanin nasepnate a hawlkhia ding i hih manin ah, i nasepnate pen patauhhuai peuhmah lo hi. Pasian thu tawh kikaih lo cih hi lo hi. I Lai Siangtho sungah gi na suan kei un, kigi na suan kei un a cih, luang in sawng thei a cih mah bangin ah, hih banga i gamgi hong suan, i gamgi hong suante, tuate tun ah i hawlkhiat loh a phamawh ahi. Lai Siangtho sungah kigi na suan kei un a cih mah bangin ah, tuni ah i huang sung hong paite a hawlkhia ding bek hi manin ah, hihte ah lungkituak takin ah nang le kei in ah semkhawm peuh lehang a hawlkhia zo ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah tua ka pau a tel, ka pau a thei, Zomi sisan a kici, Zomi a kici khempeuh in ah, namdangte tawh kipawl sese lo in ah, tuni ah i minam galkap ahi ZRA ah lut in ah, ZRA te tawh pangkhawm in ah, namdangte tawh kipawl sese lo in ah, ei teng in ah khut khat tawi khe khat khai bangin ah semkhawm peuh lehang, kuamah i huang sungah, i leitangah hong lut zo lo ding hi. Tuni ciang bang hangin ah namdangte hong lut zo hiam cih leh, tuni a Zomi sungah, Zomi kampau, Zomi sisante in ah tua namdangte a panpih, tuate lakah a kihel, tuate tawh mahameh ahi, tuate i innsung, ei innsung a dia sem lo a, namdangte a panpih, inn pana paikhia tua tapa taimang bangin ah, tua banga namdangte a panpih i om manin amaute hong lut zo bek. Tua ahih manin a beisa hun in ah Commander in Chief Sia Min Thang in ah, namdangte amau gawk hong lut zo lo a, Zomite mah a mai-ah hong paisak in ah, tua Zomite mah lampi in hong pai tak ciangin ah i gam i leitang hong lut zo pan a cih mah bangin ah, tuni a Zomite in ah namdangte panpih het lo a, namdangte tawh kipawl het lo in ah, ei teng tua namdangte ah tuni a kipawl teng hong ciah kik un. Namdangte tawh kipawl zen, namdangte i huh zenzen hangin ah panmun hong pia peuhmah lo ding hi. Hun khat ni tak ciang hong hawlkhia lel ding ahih manin ah, tuate tuni in ah ngaihsun kawm in ah hong ciah kik un a, tuni in ah i minam galkap ZRA le hong ciah kik in ah, tua takah mangpang un. Gam le lei a it taktak i hih leh i minam galkapte mah panpih ding hi hang. Tu in ah i gen zel mah bangin ah Kawlgam pen damdam in ah galkapte pen i deih, i deih loh thu hi lo in ah, amau a langpang PDF i cihte in ah hih zo lo ahih mah amau pen a sep ding teng sem toto ding a, ni khat ni tak ciangin ah minam galkapte bek hong cian ding hi. Tua minam galkapte hong cian ta, tua minam galkapte i a hatna zui in ah, i gen zel mah bangin amau i capacity, amau i thahatna zui in ah, ei tua munah en mun a kingah ding ahih manin ah, tua i minam galkapte thahat to in ah, tua tungtawn in ah ZPCC naingan sepna tungtawn in, minam galkap hatna tungtawn naingan i kisem to ding a, tua minam galkapte thahatna zui in ah tua naingan i sep tohtohna tungtawn in ah, ni khat ni tak ciang i lunggulh ahi ei le ei ki-uknate ah, state-te ah ni khat ni ciang gam khat dongah ngah pelmawh ding hi hang. Tuni i biak Pasian, a nungta Pasian a um Zomite, tuni in ah a piang nai lo ding thu, mihingte ngaihsutna tawh i ngaihsut zawh loh thute tuni in ah hong piang zo ding hi ci-in ah, tua upna vilvel tawh tuni in ah Zomi mimal khat ci-in ah thu ngen in ah ma pangkhawm in ah, i vek in ah khut khat tawi khat ban ah ma pangkhawm leng, ni khat ni tak ciang ah i deih i gam sungah eite in ah thu nei ding a, ni khat ni tak gam khat dong in ah nei pelmawh ding hi hang ci-in ah hanciam ding hi hang. Zomi mimal khat ciat lungkia kei ni. Tuni a i thuak thute ni khat ni tak ciang ah tangthu a at at hi hang. Ni khat ni tak ciang ah tua hun lai ka piakkhiat, tua hun lai ka thungetna, tua hun lai-a Topa deih ka thungetna gualzawhna ka ngah theih nadingin ah ka tuak haksatnate ni ci-in ah ni khat ni tak ciang ah tangthu in ah a gen dingte ahih manin ah, tua i gualzawh dongin ah ma pangkhawm in ah semkhawm ding hi hang ci ken tua teng thangpia hong gen suak in lungdam ei leh, Chairman Pu Thawng Zam. Aw, nang hong zom suak ve. Nopte thugen dihte hong sam to suak le ci nai ve. Aw, aw, aw. Ai ve, ai ve. Lungdam ei leh. Pu Lenpi, nang tulaitaka nang i feeling ci ding maw, tulaitaka Falam gama galkuana thu mai a si tuate na zak tak ciangin a koi bangin na khansa a le cih nang ngaihsutna nong gen thei dia? Hih a gal thu bel i zak ciangin ah, a diakdiakin Zomi min khawng i muh ciangin ah i laitang bel na mahmah hi maw. In tua ciangin ah pawlkhat in bel ahih leh no tua hi uh cia, ko tua hi uh nge i cih cih hangin ah, i sisan mah in thu honkhen ahih manin, Zomite gal sungah i sih tak ciangin gal mai-ah galte tawh kikap khawm in ah i sih tak ciangin kua kua hi taleh, kua kua kipawlna hi taleh, i lungsim na kisa mahmah ciat hi. In ah tawmkhat tua val, tua banah kong behlap nop pawlkhat, i Zomi movement ci ni in. In ei pen i pu i pa hun lai pekin ah Zomi a na kici ahih manin tua tawma Zomi a kicite hi lo hi hang cih pen tua ka kampau a thei khempeuh in hehpihna tawh thei ciat ta hen ci-in ah, hih mun panah hangsan takin ah kon pulak ngam hi. Bang hang hiam cih leh, i pu i pate i omna kuam ci leng Zogam i cih ciangin ah pawlkhat in Zogam bang ciangin huam nei huam khawng a ci zong pawlkhat om in cin. Tuate pawlkhat leuleu in ken Zogam ka huamna tua ciang tua ciang hi huam thei ing, gentehna Zogam bang Chin pi ne bup khawng a a na huam bang bel na na om veve ci ding, tuate zong mawhsak zong mawhsak theih gaih zong hi kei. In amau a na muhna uh a na zai ci phial ding hiam? Cih dan khat hi in, ahi zongin ah i ngaihsut dan kibang lo in ah, bang hangin ah Zomite hih bang danin kithutuak lo in ah ei mun ei tumsan takin ah kalsuan i hiam cih tua tawmkhat a hon gen nuam ing. Khristian i suak zawh sawt nai hethet lo in ah kum 100 a cin, kum 100 cing tung khawng bek hi pan. Kum 100 le kum 20 ciangciang khawng zong bel a na cinna mun zong om thei kha inteh. Hin ahi zong Pasian hehpihna tawh dawi biakna pusa pasa i biakna mun panah a nungta Pasian upna tawh kikhelin tua teng tawh kikhomsuan to hi hang ci mai ni. In tua sungah bang hangin Zogam i cih Tedim Tonzang Cikha Khaikam pana simto leng miuh li bekbek, khuapi li bekbek bang suak in ah, ahi zongin tua kawmkal ah bang hanga khua hi zahta om i hiam cih leh ei pen makai a ut nuam deuhte hi se hi hang. In tua ciangin a gentehna bang tun ZPCC in i Zogam le i Zomi a ding ci-in hih theih zah in ah fund kizong. Tua fund hih a zong tu laitaka tua ZPCC sunga, live sunga mipite na muhte uh pen makai zong hi zenzen lo in ah amau thalawh hih ZPCC sung panin ah pek khat zong a thalawh uh om hethet lo in ah gam le minam a dingah a kiphiakhiate uh hi ci-in ah, a diakdiakin fundraising a bawl a, nitak a hong tut zelte zong zahtakna i pia hi. Hin tua ahih manin ah ei a pen i veina tawh a kisem hi a, sum le pai a om tawh kisem ahih loh manin ah, veina bekbek mah hi cih tua mipi in i tel masak ding tua deih mahmah hi hang. Hin tua ciang ni nai thugen zomto kik in hi leng, Khristian i suak a nungta Pasian a um mi i suak tak ciangin ah sia khawng zong ki-ut tek ci mai ni. Hin tu lamlam khawng ciangin ah Lai Siangtho sang khawng kikah tekin pawlkhat in Pasian thu a theihnopna tawh Lai Siangtho sang zong a kah zong om hi. Tua ciangin ah Mangpau, Manglai a theihnopna tawh Lai Siangtho sang zong a kah nuam zong om hi. In tua ciangin ah ken Pasian na sem leng sum le pai zon theih nading, ankuang ankeu zon theih nading ahih leh ci-a a ngaihsun zong pawlkhat om ngei ei Zomite sungah. Hin ahi zong i sawm dan, a nungta Pasian i up tak ciangin ah i sawm, i gel i sawm dante kibang kim lo ciat in ah, ahi zongin ah tua teng mah khomsuan to in a diakdiakin i Zomi movement a hong at hethet lohna tua tawm khat kigen in hi leng. Tu hun ciangin ah na piangthak nai hiam? Jesu Honpa le Topa in na sang takpi mah hiam? Si leng vantung gam tung ding cih kitelcianna na nei takpi mah hiam ci-in ah, biakna sia pawlkhat in zong hong gen zel ci ni. Hin ahi zong tu hun ciangin ah a nungta Pasian kinei taktak loin pianthak a kici pen ei Zomi sungah ultung le uang pha mahmah diak se hi hang. Hin ahi zongin ah i biakna makai i sia pawlkhatte in biakinn khawng pan ah hih i Zomi movement i minam i hihna a siazah dong liang dingin, thuhilhna khawng tawh gentehna khawngin hon nei zanzan in ah tua pen, i biakna Pasian nasem a kicite pawlkhat i hon genkhelhna hang hi cih tua kei muhna tua tawm khat hong hawm sawn nuam ka hi hi. Hin tua ahih manin ah, Pasian i up a, a nungta Pasian bia mi i hih leh i minam pen bel i it pelmawh ding a kisam ahi hi. A hang bang hiam cih leh Topa Jesu zong leitungah hong paina pen Israel-te adinga, a mite adinga hong pai hi-in, Israel-te in na sang zo lo in ah, ei Gentile-te in usi nau nuamtuam cih bang dan ke khat in ah hamphatna hehpihna sungah ei zong i om khak manin ah, tua ei i hamphatna hi cih tua zong hong gen nuam ing. Hin tua ahih manin ah tu in ah, den in ah, Pu Hau Mung in hong gensa mang bangmah in ah minam khat hi hang cih tua ai-awh in i gam i leite zong kep hong kul hi. A hang bang hiam cih leh i gal pawilamte in i omna i mun, i pu i pate in tangtawng pek a kipan lo gam, mun le gam a luahsate uh tu in ah, namdangte khut sung hong tun sawm ahih manin ah tua teng kilau thawngin a gentehna in ah mimal, mimal a a thuak zong pawlkhat om ding, a thuakpih keuh lo zong pawlkhat om ding, hong kigengen hangin ah zong a khansa zo lo zong pawlkhat om ding hi hang. Ahi zong tuni in ah, ma i pan ciat ding tua itna tawh a kihanthawn hi hang. Hun khat tak ciangin namdangte khut sungah tungin i inn mun, i lo gam, i gamte namdangte khut sungah hong tungin ah hon luah takpi hen la hi leh, tua ni ciangin ah nang le kei koi ah i nga ding hiam cih tua ngaihsun kawmsa in ah tuni in, hih ZPCC fund zonna ah tha pia in ma pang ciat ding hi hang cih tua itna tawh a kizawn phapha hi hang. Hin tua ciangin ah namdangte tawh galkap a kipawlte in hoih takin ngaihsun un la, hih na kipawlna uh hangin ah phattuamna ngah takpi mah ding i hiam? Ahih kei leh hun khat tak ciangin gal gum gal a a si ka hi ding hiam? Ahih kei leh hun khat tak ciangin ah hih ka mun le ka gual, hih ka mun le ka gam pen ka khut sung uh hong tung takpi mah ding hiam? Hih ka mapanna pen a man mah hiam cih tua, ngaihsun pha in ngaihsun pha mahmah ding hi hang. Tua ahih manin ah i mailam ding, mailam kal khat, kum khat kum nih ciang bek a ente hi lo vang a, kum tawn kha tawn a dingin ah Zogam, Zolei Pasian in hong piaksa hi in ah tua a kip theih nadingin ah, a hanciam mi ka hi mah hiam ci-in ah tua, namdangte khut sunga galkap om pawlkhat ten zong ngaihsun pha mahmah leng tua ut ngeungau hi hang. I sisan in thu mah hon khen ding hi. Hun khat tak ciangin i kampau, i hamte in thu hon khen ding hi. Tua tak ciangin ah hih i kampau i cih pen i kem zo lai mah ding hiam? I gam, i lei, ei a mah hong hi lai ding hiam cih tua zong ngaihsun kaksa in ah, kuamkua in ngaihsun leng ut mahmah, deih mahmah hi hang. Hin tua ahih manin ah sum le pai i cih kuamah khempeuh tekin a kideih ciat hi a, piakthak ding zong i lungsim sungah om kei le zong piak ding zong a haksa hi a, ahi zongin i gam, i mi a kembitte adingin an nek tui don hong kisam ding a, an nek tui don bek hi loin lo kuan ding a pai in ah tu bek pua, tu pua loin i guakin pai leng koici lo khawh theih ding. Tua dan mah in ah thaugui thautang lo tawh gal kizo lo ding a, i mun i mualte kituh zo lo ding a, tua ahih manin ah thaugui thautang a kisap nading hong om ding a, nek le dawn zong a kisapna mun hong om ding ahih manin ah Zomi u le nau a kuamah ciat pi le pu, u le nau, nu le pate in ngaihsun pha in ah hih ZPCC fund sungah pek khat pek nih tek a ma i pan ding zong tua a kihanthawn thawn hi hang. Hin tua ahih manin mi tul kithutuakin kha khat in ah 10 bek, 20 zong ci ngam kha ing ei, 10 bek hi leng kum khat ciangin bang zong cing to ding. Tua ahih manin ah hong lutsa zong pawlkhat, fund zong hong pia zong pawlkhat om khin, ahi zong hong pia nai lo tampi tak mah om lai ahih manin ah tuni in i gam i lei a ding it takpi hang, i gam i lei a ngeina bangin ding kik hen, kuama khut sung tung kei hen i cih leh tuni in ah i neihsate it sit het lo in ah pek khat pek nih tawh ma a pang ciat ding in ah Zomi u le nau a kuamah khempeuh itna tawh a kizawn kim hi hang. Na vekpi tungah Topa'n thupha pia ta hen. Cin ken tua teng ka vei luatna teng hong gen suk hi ning ei. Lungdam ei. Lungdam ei. Pu Lenpi. Tu laitak a thupi a nang na koih pen tua Falam kikapna a huampi in ah i muh numei naupang in ah i theihsa mah bangin ah NUG te pen upmawh za thang hat lo. Tua kawmkal ah tun Falam bang kikap kei ven hi vai in ah Kawlgam khawlok zo in na um hi, ahih kei leh a mipite in sum lel in na um hi cih khat nang muhna nong gen thei dia? Kei bang kei muhna lianin bel mipite bel hehpih huai mahmah hi ci ziau leng a beisa i tel sitset dingah, Pidawta in ei mi sungah a thuak masa pen hong hi in, en bel ahih leh tua lo a namdangte, ka ma hua lama Sian lam khawng hi, ka Yen lam khawng a te i thuakpihna bel zong hong kigen hangin a zong muhpih khangin cinin, ahi zongin ah i lungsim khatin kithuakpih cin hi. Hin ei mi sungah a thuak masa pen Pidawta in thuak masa pen hin, Pidawta zawh tak ciangin ah i Zogam khuapi ahi Tedim in hong thuak mahmah. Hin tua sung bang tawh bel ka muh tak ciangin en gentehna in miuh teng taihpuai zong a ci om in, tua ciangin ah bang khawng a cih lawh lamlam khawng bel nei in, a kei zongin a tua dan khawng zong a khiatna zong tel keng. Hin ahi zongin i muhna ciangah bel mipi pen nitna mahmah, thuak mahmah hi hang cih pen bel muhsa hi. Ei bel gamdang khawng panah awng zuahzuah mawk hang in, i ot zuahzuah pen a awng zuahzuah teng i nu le pa ahih kei leh unau laigui kizom lian in a thuak hi leh i awng zo takpi mah diam maw? Hin tua zong ngaihsut huai sa ing kei bang. Hin tua ciangin ah kei bangin hih Falam lam bang hong khawl ta um maw, ahih kei leh a zom kei ta um maw cih khat kei lungsim sung khat a ka ngaihsutsak pong in, a yang hong zom veve dan uh hi in, kua hiamte cih dan leh ei mah in a thuak tek khih cianga hih gentehna bang gamdang ah zukhamsa in mawtaw hawl lo ding ci leng nuih a kiza lele maw? A kuamah hempheuh tekin kan ka nawi cin ai ah zukham a mawtaw hawl tek a i tuak thakte a kitel tek danin mu veng aw, kei muh dan maw? In tua ahih manin ah mipi bel hehpih huai mahmah hi cih bel kei muhna hi. Hehpih huai sa ing. Mipi thuakna, a thuakna uh zong phadawm lai. Ei a hau a an nek tui dawn kisam lo khawng i hi in ah, i paipaina khawng ah an nek tui dawn khawng na na om ziauziau dingin, a ne ziauziau thei bek hi leng zong i inn lum i lo lum sungah i ne kei bek zongin ah na cina vaw. Hin tua hi peuhmah lo ah tai ding, an nek a tui dawn ding nang leng pua man lo ding. Hin gilkial a, a dip kuatna uh, a launa uh, a linthawnna uh, tua tuam khat a om lai ding. a gilkial uh zong tuam khat om lai dingin tu tunga bel, tu tunga mipite i thuakna bel doh kha a kici bekbek bel na that tong that bang hi mai uai ve mau maw. Lungnuam lo suak lei ve maw. Lo tuai le tu laitaka Zomite sungah makaite khawng a gen siasia, online khawng a gen siasia i omna inah Zomite sung kipumkhatsak zaw um nei a, hong thanemsak semsem a um nei a nang? Makai bel gen siat, ei Zomite bel a gen siat bekbek hi mai angin maw. Hin ai zong lam khatah hi gen siat zong a hoih lamin a la theite a dingin lem a lemna tan khat om. Ai a kipumkhat nading hi le bel hi bang peuhmah tawh bel kipumkhat ngeingei lo ding. Gentehna, pawlpi upa sem, tua pawlpi upa sem in tua pawlpi upa khat in a ngah kei leh tua a ngah pa gen se nuam mikmek pong e, a kifit kei bang hiam mata. Hin amah pawlpi upa dingin kilawmsak eng cih khawngah a kigen sen a kihaza hi mai ang. Hin kihazatna tam lua. Tua ih cianga dena ka cih dan mah piangthak ut gai tekin i lungsim piangthak vet lo ve maw. Gentehna bang na piangthak na ci leng. Na cih dan le bel tua bang gen siasiate a tua gensiatnate mun a ut suak lo diam aw, a qualify diam cih khat. Tua dan he, tua dan pian a ca ei bel makai nuam hi limlim. Makai nuam na piangin makai sem taktak nang la bangmah hi peuhmah lo cih pen bel ei Zomi sungah bel kei bang tel cih takin telin hin kipumkhatna bel om hong haksa mahmah ding. A tuate makai a kitel lo, amau le amau kitel lo ai diam? Ka cih a qualify lohna khawng kitel thei tuan lo ai kha diam a gengen? Kitel lo hi ding, tuate pawlkhat bel amah ken hi makai gen siasia pawlkhat bang bel hehpih huai sa mahmah ai a. Pasian in amau tua lam talent a piak hin maw. Hin a zang thei suak. Hin Pasian in tua makaite gen siasia ding mah aman, Pasian in talent a na piak ahih cianga a talent bel zang thei mahmah Pasian a ding bek hi kei bekin maw. Hin tua talent bel a zat thei bel amah hamsia sa in tua makaite a gen siasia a lang panpante maw. Hin tuate zong, tun gentehna bang tua i thugen bang ong ngai hen lai leh pawlkhat in min gina lo pawlkhat in maw ong hui phan suk mang gawp ding. Tua min gina lo facts a kawng khawng a zang limlimte nuntak zia bel kei bang a eng vet lo. Million na billion na a phial zong a bel a en huai a sa vet lo. Hin tua cia amau nuntakna tua mah a gensia toto a langpang toto ding kumpi hoih khat ong kah mah le zong tua ci ci ding a hoih lo khat ong kah le zong tua ci mah a pai toto dingin mi hamsia mahmah pawl a kei bang ka ngaihsut hi. Hi mi gen, mi langpangpangte maw. Cih dan hi, kei muhna. Tua dan a makaite khawng gen siasia pawl in amau deih bangin a kipawlna khat huanenna mi gen, mi susu kei le hoih na sa hia? Amau deih danin bel kipawlna phuanen la hileh tua dana mi gensia limlimte amau sung mah ong kilem lo masa bel ding nambat khat. In tua ciangin ah fan khong zong ci mai ningin tunah fan nih le thum kizongin ei a bel mi gensiat ci mai ningin a om vet lo. Fan i zon tak cianga tang taka ei a dinga a kizong ci hi lian hin kuama nitna nading zong om tuan lo. In i thugengente i mi i sate in tel siama fan honkhiat theih nading cia tua i zon bek hin fan sum i ngahna i ngah nopna tawh kua kua gensiatna om nai lo ahi ciangin kei bang tua hanga zong bang ci ding ia tha ngah mahmah maw ci ni. Hin tua ih maninah dena na cih danin a tua dana a gensia cia lang pangpang ten zong phuan suk uh hen la zuau thu mah tawh fan zong zong hen la mi zon leh bangtan vei a khom ding hiam maw tua hi. Kuamah keng siahsiah se loin amau policy khat bawl to hen la. Hi to le bel vai siang peuhmah mai ve maw? Tua hi e. Sumtawm fan khong zongin sumtawm ngah tak cianga makaite khong control gawp nuam cihte pawl bang nang na koi ci muh ma? Na tua cih kei uh leh sum khak lo di cihte pawl khong zong om thei dan hi mawk in ah. In, ei mi sungah bel dena cih dan mah tua dan bel a tam hi e. Man gen mai leng maw, ei mi, ahi minam kipawlna bek zong gen kei ve. Khuakhat kipawlna na lenga zong tuate a om hin zong ahi ding khat veivei zong ngaihsunsun mai ahi ding. Vive danin zong ngaihsun in. Tua ciangin ah pawlkhat, pawlkhat bel ahih leh citakna tawh a kalsuante mah, tua citakna tawh kalsuante mah Pasian in zong ompih zaw hi ka cihna tan khat om. Kei bangin maw, kei phutkhakna ciangciang ah pilna khong nei khol lo. Ai ah citakin minam a ding khong ah citakin kuamah khong la gen sese lo. Ki-it theih nading khong a gen leilei te khong lam mah Pasian mah pang zaw veve hi, hi a ci hi veng aw kei bangin maw. A daupai zaw veve cin maw. A daupai zaw veve. Tua ciangah zuau thu limlim tawh na i gen le bel kei bang ci mai nin Pasian hehpihna tawh bangmah ka theih kei dangah kei zuau lampang khong ahi zualzual nuam khol lo ka hih ciam maw. Hin tua mah bangah a zuau khat kei kiang khawng zuau thu khon gen khawng om le bel a zadah pah pian vilvel ka, ka theih le maw. Lawmte cih dana i kikhem le zong i up theih bek dingin kikhem le ngai dingin i up theih loh ding khawng kikhem sawnsawn la dih cianga tua mahmah i vaw ei mi sunga i poi mahmah na maw. Hi mah e. Na cih takin bel mi khat, mi khat in ah khat hong gensiatpih leh ei zong ni khat ni ciang hong gensiat, mi khat tung hong gensia ding cih bel a kimusa suak bilbel mah i ve. Nuam a ngei, na gen nop na nei lai hia, Pu Lenpi? Gen nop om nawn kei mai vak e, hin dena ka cih dan mana tawm khat minute khat khon zom kik leng. I biakna sunga i pastor te mahmah in hih i Zomi movement a kisia zah dong liang dingin thu zong, gentehna thu khong zong pawlkhat nei nawn kei le tua lunggulh mahmah hang, a hang bang hiam cih leh tuna pawlkhat i Pasian nasem pawlkhat in amau pulpit tunga thu a gen tak uh cianga ei a mipite in bangmah kinial ngam lo ci ning maw, bangmah zong kipaupih na thugen sia man kei zong kici thei tuan lo. Hi na zong sia pawlkhat bang a thugente uh ka zak bang ka dip ngek a na pawlkhat om ai ve. Bang om hiam cih leh, i minam Zomi i hihna khong ultunsak luat a, namdangte hon muhdah ding cin ei i Zomi hihna ultungsak a namdangte hon muhdah theih nading thu zong om vet lo ci mai ning maw. Hin ai anga tu laitakin Zomi le Chin vai bang a kigen ding hi leng i lawmte in Chin ci leng amau a ut ding hi. A hiangin ah amau kiang zong no Chin nei vom ci leng ko Chin hi kei zong mah hon ci ding vive uh hin ei bel i hihna i dinpih ding kisam. Tua ciangin ah, dena i cih dan man kei Zomi hing nang kua Zomi na hi kei le ko vun ngai kong cih dante hi lo a, i minam i hihna ei i identity i hihna i lungtang sunga i vom citciat ding gentehna na la zong kipia ding na minam minte kuat vo ci ding. Tua cianga ei pau a kibang tengin Zomi ma i at suk pah ziau ding. Tua val zong a dang zong kisam se lo. Hin cih dan hi in ei a bel ei Zomi ki-it nading hanga namdangte kimuhdah nadinga pawlkhat siate in hon hanthawn pawlkhat om zanzan in maw, tua dan hi zenzen lo. Hin tua ahih manin ah, Zomi u le nau in i ngaihsut phat mahmah ding i minam i hihna pen tupa kipan a tua hiang tua hiang ci kigen gen om nawn lo. Pheksa a Zomi sisan i hihna tua mah i kep bet ding maw. Zomi sisan mah tawh i taltoh ding tua hileh i gam i lei a ding, i vaihawmnate zong na tampi tak hong nuam ding hi cih tua kei lametna hi. Mailam hun tak ciangin ah, i minam min tawh buai nawn het lo a, tua hi mah hang ei i cih toh ciangin ah ei a dingin Pasian in, i maban limci pawlkhat hong pia mahmah lai ding hi cih pen kei upna le ka lametna hi ei. Lungdam ei. Lungdam ei le. Chairman Pu ap kik ni, Pu Thawng Zang. Hello, hello. Guaite, bangci zang nop i sa hiam uh? Pu Hau Mung le Pu Len Pi hong kithuah taktak te pen bel view zong kah hethet mawk in ah na se mahmah ei. Hua mung nang a lum nai sap lo ciau. Nang zong ong pawlkhat kong don nop om ve aw. Mi pawlkhat in ah cabinet bekbek ci-in ah cabinet tung bekbek a thu puak kei ven, den in lah ei zong cabinet te khawng tawh kimu veng in ah amau tung panin ah bangmah, bang ia na thuzakte khawng thangah na di khawng a om hiam aw? Mite gen tawh bangci hiam aw? Kidang ia, kidang lo ia? Mite hong genna sangin amau hong muhna koici na sa zaw ei? Kawmkhat lep dih ni ei. Aw, cabinet te tawh i kimuhna vai bel ahih leh, den a i zaksa mah bangin ah amau tua ZDCI a cih uh tua tawmvei sung len pak bek ding hi in ah, a Kawlgam naingaizi pen amau bangmah hong len thei lo. Kawlgam naingaizi pen ZPCC bek mah in ah len to suaksuak ding. Tua tawmkhat a zi pawlkal ah sung amau a galvai tua hong panpih ding cih bek hi in ah, tua a zi pawlkal ah teng man leh ZPCC in a vek a len ding, Kawlgam lam teng naingaizi a vek a galvai a kipan a vek a len ding cih tua a genna kiciansa ing. In tua amau cih pen a man hi. Kawlgam naingaizi pen amau hong len thei lo. Gam khat i naingaizi a gal let ding cih thadah a, i gam sunga a politic gamvai zong i telkim theih, i telkim hi lo lai manin ah, amau Kawlgam naingaizi pen kong len thei kong a cih ngiat pen mansa ing ei kei bang. Lungdam ei, lungdam ei, mipite in za hang mate, kitel mate. Hua mung gen dan in ah. Tua hi leh, tu laitak fund zong kizong kawikawi in ah, den a na kidot dan mah un ah, fund 10, 20 sum le pai i ngah khit teh a Kawlgam naingaizi khawng kisem nuam pahpah thei ven. Tuate pawl le bangci ngaihsun ni a, fundraising i cih pen bang i hiam cih tawmkhat mipi thei dingin nong gen thei dia? Amah tua tawh kisai bel ahih leh, hih conflict ci ding maw, thubuai pen Kawlte sungah na om in ah, Panselu in ah a million million in ah fund hong raise tak ciangin ah naingaizi khawng sai nuam pianin NUG sung pan ah amau tua bangin ah no hong sai thei kei uh ci deihtakin a gen tak ciang tel pah in, tua khit tak ciang hih CNF lamte zong CBC in ah US pan a million million a sum hong piak tak ciang a amau hih a politic gamvai pen hong sai nuam pian a om tak ciang a, amau hih a CNF lamte in ah, a gamvai sai lamte in ah, no tua bangin ah gamvai sai thei hi lo hi uh teh ci a deihtak a a gen tak ciang a a mit ahi ve. In hih bang thu nawngkai pen ei mi sung bek hi lo in ah, hih dan a Kawl lak ah zong hih a Khalkha lam, Pawi lamte ah zong a na om lua hi in. In tua pen amau zong pen tun fundraising bek mah len ahi a hong kalsuan tak ciang a, hih i Pawi lamte bang thu nawngkai om het lo in. Tua mah bangin ah Zomite sung zong a fundraising le fundraising bek mah, tun den a cabinet tawh kimuhna amau gen mah bang fundraising te fundraising bek mah hong len ding. Politic lam a len, gamvai a len, ZPCC in ah tua mah tawh pongman hong kalsuan toto ding. Nong sep theih bang un ah a gen mah bang ah hih mahamei lam nong sep sau a kipanin tun hong sem toto lai un la, gamvai pen no 100% no bek hong kimuang hi cih mah bang ah, a Zomite sungah zong fund zongten fund bek mah na zong dingin, a politic lam gamvai a saite tua lam ah khat le khat kisaisai lo in ah, kinawtnawt lo in, keng kisiahsiah lo in ah kalsuan peuh le hang i maban pen limci toto ding hi cih tua hong gen beh hi nge. Lungdam ei le, Pu Thong Zam. Kician mahmah ei, huai a na sial nai lo nam na ua. Hih thute thuman thutak hong kilong toto dih hi, hong kikalkha to ciatciat dih hi tun maw. Thu pen hong limci mahmah dih hi. Na cim het kei vo, na na sial lai vo. Pu Hau Mung te khawng tawh hih dan a tutkhop cih pen baih hi lo in maw. In takte amah Pasian thu zong um mahmah lel in ah, zuau peuhmah a deih lo, thuman lo a deih vet lo. Tua hi ciang institution khat tawh kalsuan i hih bangmah policy kiptak a nei i hih ciang a, tua policy kiptak mah tawh a kiding tinten hi in ah. In tui le fundraise in ah makaite khawng na laih kei vua leh hih fund-te hong khak lo ding cih ziauziau dan khawng a, i fund neihte tungah a meng, ahih kei leh ana a luai tongsa ci diam, Kawlte pau leh chain of command ci dih maw? Hih i sumte tungah command khawng pia nuam pahpah cih dan khawng e, nang bangci ngaihsun ni a, tu laitak Zomite sungah tua dan khawng ging keukeu le kilawm ven ah. Tua tawh kisai bel ahih leh, minam galkap ZRA ten hong kipat cil in ah mipi zong hong dong hi lo. Mipi zong meeting hong sam hi lo. Ahih tak ciangah a taktakin amau hong support un ci-a a mimal tungah huhna hong va gen kei hi lo in ah, siang gen taktak lehang pawlkhatte bangin ah support kei leng, ko gamdang pan support kei leng, no na lan zo uh diam, na zom zo uh diam cih dongah a dong na leng zong om sa, tuate pawl bang cabinet lam khawng bangin dawn zong dawn tak a sa lo hi in ah. A taktakin pia khat zong huh kei leng zong amah khawl ding peuhmah lo hi cih pen mipi in ah i theih ding tua hong gen beh nuam ing. Tua khit tak ciangin ah tua dan a na tua cih kei uh leh sum khak lo ding kicihte pawl bel ahih leh tua bang kipawlna, tua bang ngaihsutna, tua bang kam a paute i makaihnate bel ahih leh GC Khan kente maw, kei bang tua bangin mu lel ing. In thuneihna deih pah ci hi lel in ah, tuate pawl pen a taktak a makai lamte bang nawngkai a sa zaw hi. In galvai pen hong sai thei kei uh teh a ci den mah uh hi in ah, tua pen mipite i tel theih mahmah ding thupi sa ing ei. Tua sum zongte sum bek mah zong lehang conflict peuhmah om ding hi kei cih khat maw. Hong gen beh ing ei, lungdam ei le Pu Thawng Zang. Lungdam ei, om lai in ah kiho lai vet leng ka mimal ngaihsutna kidong toto lai leng in ah ka lunglut khat ah. In hih Kawlgam tawlanzi hong kipat takteh Kawlgam buaina 2021 February ni 1 ni hong kipan hi in. Tua khawng bangah Zomi movement pen a om lua a kalsuansuan hi in ah. Takte diakdiak a KL khawmpi khit ciang Zogam Charter bang hong ki-at khia zo hi in. Tua siksan a Zomi movement a kalsuansuan hi in. Tawlanzi hong kipat takteh, buaina hong letluat takteh, ZPCC nasepna bang pen mipil misiam tampi tak kizawn in ah, a hiang mi tampi tak in ah hih tawlanzi hun sungah a thei lo kineih maw, nainganzi sem ding peuhmah a gen a gen ngam zong kiom lo. Hi ta leh ZPCC in ah tua haksatna le tawlanzi hun sungah mite a lau mahmah laitak na lenga a i theih bangbanga kiding to in, tuni ciang dong kipicing mahmah, kilawhcing mahmah. A hiang tu hun takteh Kawlgam zong a hoih zaw ahi lian lo hang, nidang dana nainganzi sep ding, politics sep ding khawng kilau nawn lo le online khawngah ut ut a thu kigen ngam ta. Hun khat hong kihong to zaw deuh ci ni. Hi in tu bang hun tak cianga a ZPCC hawm thawh in ah, a bangmah sem zo kei cih khawng a kipan fundraise in ah a nainganzi a politics khawng a sem to gawp nuam khawng om cih dan Zomi sungah om peuhmah in, tuate pawl le nang bangci dana ngaihsun, nang i tongtatna khat, nang i ngaihsutna khat nong gen hong hawm sawn thei lai diam uh? Ai ve, lungdam ei Pu Thawng Zam. Lawmte na gen theih mah banga lawm hoih i cih pen, i haksat pen hun laitaka hong dinpih tintente pen lawm hoih kici in. ZPCC in ah a beisa kum 3 val kum 4 dektak sung kikalsuan in tua haksat mahmah laitaka hong panpih nuam lo, hong lut nuam lo, a semkhawm nuam lo, ahi zong tu banga gam pen tu laitak a ci ni hileh i gam kilamdan zia pen ni khat khin ni khat hong kilamdang toto in ah, tun election a sawt lua hong om to ding, amau kuakua na weiphan zonga a sem toto ding suak, tua ciang leitung pen amau hih gam lianten pen hih banga thau tawh, thau muk tawh pen gam kila zo lo ding, gam kilen zo lo ding cih pen amau muhna tungtawn a election mah tawh hih banga damtaka kalsuan ding cih pen gam lianten tua mah a muhna tawh kizui tua mah hong kalsuan to ding, tua mah hong kilamdanna tungtawn a a lauhuaipi, a khuazingpi tun khua hong vak piantak cianga a ut dana a om keite khawng bel ahih leh mailamah a muanhuai ding hi peuhmah kei mah den a cih mahmah. Haksat pen laitak hong dinpih ngam lote i kampau mukpaute bel ahih leh tam ngaih dih kei. Tuate in hong sem mah le zong min deih bek le sum le pai deih bek hi mawk in ah muanhuai peuhmah lo hi cih kong gen, tua dan gen ni ngei, a kitel diam aw. Last question ding a khat, question ci kei ni in ah, ki mimal ngaihsutna kidong lai leng in ah, kiholim khawm lai leng in ah. In mi tampi tak in ah kammal le thu ahi zongin ah ka zak pawlkhat ah, tu laitak a makaite bang mipi teel lai hi lo, amau le makai hi kici ahi zongin ah, in democracy gam a diakdiak in ah America bang tu laitak tu nung in ah kiteelna election lianpi tak hong piang in, mipi in kivote ziahziah in ah, mipi in ah me kipia ziahziah, tua pen democracy a picingsa le kum tampi tak a na kalsuansate gamtatna hi in. Ahi hang Kawlgam sung ci ni lian i et takteh, tu laitak a AA te hi ta leh, tak ciang hih Tawlanzi Tamate hi ta leh, ahih kei leh Tayanta mualtung mi thautawite hi ta leh, mipi teelna tawh makai a sem uh hi a, ahih kei leh amau le amau a Tawlanzi kipan a a dingto hiam, hih kikal pen mipi in ah gam hoih, ahih kei leh nai, democracy ngahsa gamte dan peuh ki-etteh kha in, ahi hang Kawlgam i dinmun tawh pen tua dan a om thei mah diam cih, tua khat a kitelna kong dot dan nong dawng thei lai diam aw? Aw, lungdam ei Pu Thawng Zam, tua pen kei hong zam un mah ing ei, democracy gam khawng ah om in ah, tu laitak a mipi teel hi lo hi cih dan, i makaite bang mipi teel hi lo hi cih hong gengen om mah ei. Tuate i zak tak ciang i dawn zong i thadah e maw, tua ciang a mu lo. Gam i chini, ei i chini, ei i situation, Zomite i tu laitak a i omzia, i dinmun tel het lo le democracy gam ah om em a tua bang lianna mun khempeuh a kizang ding a sate thugen khawng i zak tak ciangin ah na muhna uh niam tak ve e maw ci kei bang tua danin ngaihsun ziau in dawn zong dawn tak a sa hi keng. Tua le a Zogam, a Kawlgam sung thu en pak le hang NUG te, NUG cia kiform mipi teelna om lo. Tua le dina CC te, Chinland Council te, kua mipi in kuan teel a hia, CB te kuan mipi in teel a hia. Ei pen movement kici in ah i deih a ngah hi nai loin, tua bang ciangah pen amau gamvai a siamte in ah amau ei tengin a sem ni ei, a muan tengin ah ei teng sem khawm ni ei, nang hong sem o, nang tua mun ah hong hi in ci a, tua bang a kisam ziauziau, a puaihtet mun ah hawm ziauziau hi in ah, ei tua bang mipi teel theih nadingin ah tua democracy tuni a i gengen ahi autonomous, ei le ei ki-ukna state dong ahi zongin ah, gam khat dong ah tua bangin ah democracy federal sanit tak ah i deih i ngah khit tak ciang tua bang mipi teel om pan hi in ah, ei pen tu laitak lamkal ah om ahih manin ah mipi teel kihi peuhmah lo hi cih pen mipi i tel mahmah ding thupi. I omzia, i dinmun tungtawnin ah mipi teel le mipi teel lo, mipi teel lo, tua kilamdanna om hi cih khat mipi zong i tel ding thupi sa ing ei, lungdam ei. A kitel diam aw? Democracy gam ah bel mipi in a suak taktak a vote pia thei, me pia thei mah maw. Ahi hang tu laitak i Kawlgam dinmun pen tua dan mipi i vote peuhmah ahi thei ngial lo. Democracy gam hi nai lo ahih teh. Tua ahih manin ah democracy i deihna pen mipi in a suak taktak a ei vote tang khat i neih lingleng pen suak taktak a i deihdeih party ahi zongin ah, i deihdeih mi ahi zongin ah teel thei, khia thei, pia thei cih hi ven maw, democracy deih pen. Hi in ah kician takin ah tua bangin ah nong siang gen theih manin ah nakpi takin ah lungdam hang in, mipite in zong tuate pawl pen a tel lo pawlkhat om a, telsa tampi tak i om hang maw. Hi in tua khit teh ZPCC Fundraising Committee sungah a beisa in ah i siate ahi zongin ah, i makaite ahi zongin ah thugensa sia tampi tak om in, ahi zongin tua thugensa siate amau i thu a gen khit tak ciangin ah a nungah mi pawlkhat in ah i thugen siate na na hopih in ZPCC in ah fundraise uh hangin ah Zogam galkapte a ding ahi zongin ah a sum uh 20% bek tawh sum pia hi cih dan khawngin zuau phuak a, siate follow up kei a, zuau thu a na gen khawng om ven, tuate pawl e leh a man mah hi a, koici dan a mu ni a? Ahi mai hiam, ahi lopi hiam, zuauphuak hiam cih tawmkhat nong gen cian thei dia? A ZPCC ten sum bangzah khak cih a ZPCC sunga te bek i a theih ding in. Tua dana i thugensak peuhpeuh a nungah phone va set kawikawi ZPCC te man lo hi cia thuphuakphuakte bel ai leh nambat khatna a tua a gente zong pen thukhat sa inah a um a om le tua a umte i khelhna hi zaw ding hi cin kei bang mu ing. Bang hang hiam cih leh mihing khat kei bang dena lianpi khat ka gen mah bangah mi khat inah midang khat hong gensiatpih leh ei mahmah zong ni khat ni tak ciang midangte khia hong gensiat, hong gensia ding hi cih pen i phawk ding kisam hi ka cih mah banga. Tua dana mi a ZPCC i thanemna ci ding maw, a ZPCC in tua banga a sem lian hi le zong pen thukhat lai. A tua banga ahi lopi pen zuau phawkphawk a thugengente pen Satan mizat taktak hi ding hi cih kei bang hi Lai Siangtho khawng simsim leng mi mawhna zongzong te pen Satan mizat taktak ahih maninah Satan mizat taktak hi ci-inah mu ing. Tua khit ciang dena ka cih mah bangin a ngaiten zong pen a upa le tua a ngaiten zong hih thu man ding mah hiam ci-in a khinkhai ding thupi sa ing. Hih banga thu genpihpih mi kipawlna khat i thanemna dia thu genpihpih cih pen hih ten bang hang genpih hiam cih pen a ngaihsut theih ding tua a ngai lamte panin zong khinkhai huai. Tua khit tak ciangin a thumna ah ZPCC i thanemna thu phuakphuak ah hong kigengen pen ZPCC sunga te a dingin ah thalakna, thahat semsemna in ah om zaw ding hi ci-in ah kei bang mun. Bang hang hiam cih leh Israel-te Joseph a thei lo kumpi hong kahtoh tak ciangin ah tua Joseph Israel mite Egypt ngamah khangto cita khangto in om thu a muh tak ciang hihte pen ni khat ni tak ciangin ah i ngalsuak ding namdangte in ah gamdangte in hong sim leh hihte in ah a gamdangte pawlpih dinga ei gallamte a pang ding ahih manin ah hihte pen bawlsia ding hi hang ci-in ah tua Egypt kumpi pan tua bang bawlsiat hong kipat tak ciangin ah Israel-te pen thahat semsem a nasep pen a zah khat khanto in an la tawm bek pian ahi hangin ah khang semsem thahat semsem ahih mahmah tuni-a ZPCC mawhna a zongzongte hangin ah ZPCC pen thahat semsem ding hi hang ci-in ah tha lakhuai hi in zong thahat semsem takpi ding hi hang cih kei tua dan in mu ing ei. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Tua hi leh tun fundraise tuamtuam om ci leng tuate pen bangci leh Zomite kipumkhat nading leh a diakin ah Zogam galkapte thahat nading piang thei in ah na um ei, na lamen ei, koici bangin ah sem leng? Nambat khatna bel dena i gen zel mah bangin ah i panmun ciat i dinmun kitel in ah fanlei le fanlei bek mah tua mah len in a dangte susu kei in a dangte saisai kei peuh le hang. Tua bangin ah i panmun ciat i Commander in Chief Pu Min Thang in ah meeting khawng ciah a gen theih pen i dinmun kitel le hang kitel khiatna om lo ve aw cih mah bangah tua i dinmun ciat kitel le hang tua pen i dinmun ciat kitel peuh le hang kitel khialhna om lo dinga i panmun ciat i dinmun ciat panin ah sem ciatciat peuh le hang ni khat ni tak ciangin ah sum tampi ngah ding hanga ni khat ni tak i gam i lei a taktak in ah hih ZPCC ah vekin ah lawng khat in ging le hang tua pen nambat khat hat pen ding. Nambat nihna i dinmun ciat ah sem to peuh le hang kuamah kikeng siahsiah lo in ah kalsuan le hang zong tangtung veve ding hi cih ken tua danin mu ing ei. Lungdam ei Pu Thawng Zam. Lungdam mahmah ei. Mi view hong kahkah in ah i hun pah mai in ah, tawmkhat i maban zom to lai ding in ah. Tulaitak ZPCC nasepna le maban nang i theihna ciang, thangah huai na sa na, ahih kei leh hiah a tuamtuam mahameih lam khawng ahi zongin ah, mipi theih ding cianga kilawm mah tawh na thangahna ahi zongin ah tawmkhat nong hawm sawn to lai dia. Kawlgam nainganzi a dingin ah, Kawlgam politics a dingin ah, Zomite sungah a dang muantak om zaw maw, ahih kei leh ZPCC mah thupi na sak nai zong na muhna tawmkhat nong gen to lai dia. Lungdam ei Pu Thawng Zam. ZPCC cih pen i gen zel mah bangin ah Zogam Charter siksan in ah Zogam Charter zui-a kikalsuan ahih mah bangin ah mipi lauthawngsak lo UN Declaration a zah a, tua Zogam Charter dungzui in ah a kikalsuan toto ahih manin ah Zomite sungah kipawlna khempeuh pan hih ZPCC bek hong tangtung ding, hong dingtang zo ding hi cih tua a khatna gen nuam ing. A nihna ah tua ZPCC i septo ahi, i makaite in hong septo maha meihvai a kipan in ah mipi tungah gen a kul khin lo tampi tak mabante kizomto thei ahih manin ah i maban pen limci sa mahmah hi ing. Tua ahih manin ah ZPCC phungvuh a, ZPCC tha pia in ah kalsuan toto peuh lehang i makaite in ah hong pukpih peuhmah lo ding a, ni khat ni tak ciangin ah i gam i leitang Zomite leitangah Zomite mah in ah thu nei hamtang ding hi. ZPCC mah gualzo ding hi cih kei muhna hi ei. Lungdam ei leh. Lungdam ei, lungdam ei. Tunung in ah Doctor, Reverend Doctor Gin Khan Khual thugenna na ngai kha nam? Tua ka khawng ka ngaihsut, ka ngaih takteh thupi ka sak mahmah pawlkhat om in ah, Zomite in makai kician i nei hiam, i nei kei hiam? Ahih kei leh Zomite in ah i makaite phungvuh siam maw, panpih siam maw, panpih siam lo cih na ngaihsutna, nang i mimal ngaihsutna gen lai dih uh. Lungdam ei Pu Thawng Zam, makai i cih pen pilna nei khempeuh in ah makai thei lo a, kei minam a dingin makai dingin ah sathau nihna ka ngah hiam cih tua pen i kitel ding thupi sa ing. Tua mana min deih man khawng tawh makai utgawp tawh hi thei lo a, tua banga tua makai nu makai pa in ah bangtan vei makai khin a, tua makaihna ama veina, ama i sathau nitna taktak om hi i cih theih nak leh tua nu tua pa pen thapiak siam ding kisam sa. Ama mimal thanemna en het lo, mimal thanemna ciah mi kim in ah thanemna kinei hi. Tua ahih mana i makaite pen phungvuh siam in ah dom mawsi mahmah tawl luan a khut a lap zawh nawn loh tak ciangin ah a nasemte in ah a khut deihtaka dom tohsak in ah a khut a lap toh zawh ciangciang Israel-te in ah gal a zawh mah banga i makaite a khut domsak in ah tha piak siamin thu ngetsak in ah kampau mukpau tawh zong hong hanciam un, no bek mang kimuang hi ci-in ah tha piak siam ding thupi sa ing ei. Lungdam mahmah ei, lungdam mahmah ei. Tua hi leh biakna siate ne leh minam vai khawng hong sem gawp le hoihsa nei a, ahih kei leh thu ngetsak lel hen lai nungah minam nasemte hong panpih lel le hoihsa nei a. Lungdam ei le, biakna siate in bel kei bang biakna sia sung panin ah minam vai nainganzi pen deihtak nong lut kei le hoihsa ing. In Zomite sungah Pasian nasem thupi ka sak mahmah Sia Mung Tawng pen thupi sa mahmah ing. 11, 12, 13 Tulsa bangah meeting, ZIUSA meeting pai zel ing. Tua lai khawng in ah Sia Mung Tawngte biakinn vive kizang in, a biakinn sungah Sia Mung Tawng thu a gen tak ciangin ah nambat khat Pasian, i minam vai khawng pen Pasian sang i sansak zawk ding lauhuai sang ci a gen thei ahi ve. Tua pen man mahmah hi. Pasian masa ding, tua khit ciang minam vai to pan ding. Aman Sia Mung Tawng in ah biakinn sung khawng koi koi a gen tak ciangin ah minam vai zong gen ngei se lo napi in ah minam nasepna pen panpih mahmah, tun tuni ciang minam nasepna i nak le a biakinn a neih biakinn pen a Chiang Mai a zangsak, tua khit tak ciangin ah minam vai in ah a tul sawmsawm a sum pia giapgiap, tua pen Sia Mung Tawng kalsuan zia. Minam vai la sai se lo in, minam vai zong gengen se lo napi in ah a simtham a panpih, thungetna tawh panpih, sum le pai tawh a hih theihna a panpih pen tua pen thupi sang. Biakna siate in ah minam vai ah hong ultung lo kei leh tua hoihsa ing ei. Gamvai pen gamvai siamte mah in ah deihtakin ah hong len leh hoihsa ing ei. Lungdam ei le. Lungdam ei, lungdam ei. Tua hi leh fundraising dia committee khawng kiform in ah organization pi khat suah nuam in ah politics khawng sem nuam pahpah cite pawl ahi thei mah ding maw le? Tuate bek dena zong i gensa hi na. I panmun, i dinmun pen i kitel ding thupi sa ing maw, tua kitel in ah i dinmun ciangciang ah kalsuan to peuh le hang, tua hi leh kitelkhialhna om het lo ding. Tua man a ei makaite in dena i cih mah democracy hi nai lo i tak ciang a gamvai saite in ah ei hong teel ahi buang kei leh tua gamvai khawng pen saisai kei in ah fundraising le tua fund bek mah zong le hang cidam pen ding hi hang cih ken tua dan i mu ing ei. Lungdam ei, lungdam ei. Fundraising committee tuamtuam om in ah tua sungah bawlpak ta pen ei a, thupi sa pen ei a tu ciangciang. Oh, tua bel ei a mai lo dia ZPCC mah. Fundraising bek hi in ah en ZPCC nasepna khawng buaipih lo khol lo maw. En pen a sum bek mah zon ci. I na zatna zengna ZPCC na kisam va zek ahih ciang a tua dan hi ve aw mata fundraising cih pen. In bang bai zong in ah nuam hang ei guai, tuni a hong en le live hong lut khempeuh, hong la share sak khempeuh nakpi takin ah lungdam hang in. Tuni Zomite masuan di, mailam di le a beisa i tuah thute tungtawn a holim khopna hi in ah mimal muhna hi in ah a man pen zong hi tuan lo maw. In tua ahih manin ah hong en le thang pia khempeuhte tungah nakpi takin ah lungdam in. Zomite kipumkhat na di le Zogam cialpi ci a nitak a tangko a Pasian thu tawh ki-it na di, kilem na di le i fund ngah theih na di a i tangko pen tuni takin ah nitak 112 a kiman hi ta maw. Tuni ciang dong hong makaih Topa Pasian mah liansak tawntung hang. Tua khit ciangin ah i siate ahi zongin ah ZPCC fundraising ah thu hong gen khempeuh siate tungah zong nakpi takin ah lungdam in. Mailam ah zong kong hopih uh ciangin ah hong dawng zel un la, thugenna hong nei zel un cih zong hih lai mun panin ah zahtakna lianpi tawh hong thum ung. A diakin ah ZPCC Fundraising Committee in ah minam sung ki-it na di, kilem na di thu bek kigen in ah kipawlna khat peuh suksiat nopna gensiatna peuhmah in ah hun kizang ngei lo ahih manin ah tua sungah zong Pasian nasemte ahi zongin ah minam nasem makaite ahi zongin ah kihel ngamlah na di om lo hi. Na pilna na siamna uh minam adingin ah hong zangkhia un, hong zekkhia un, hong tangkokhia un, hong awngkhia un cih hong kicial nuam ahi hi. Nakpi takin ah lungdam hang in. Tua hi leh tuni ciangciang Pasian hong gualzawhpihna tungah lungdam kohna le mailam masuan om lai khempeuh Topa Kha Siangtho in ah hong makaih tawntung na dingin ah Pu Hau Mung mah, tuni tak hun khakna ahi zongin ah Zomite masuan di, Zomite adingin ah thungetna hong neihsak dingin ah mahmah Pu Hau Mung mah zahtakna lianpi tawh cial hang ei. Kei ci nai ua. Nang hi ve te. Aw, aw, ai ve, thungetna nei nei lem. Topa lungdam zel hi ung. Tuni ciang ZPCC fundraising kalsuannate ah kote pilna siamnate hi kei Topa. Nangma nong hehpihna, nangma nong ompihna bek mah tawh tuni ciang kalsuan thei ka manah na min siangtho kong phat uh hi. Topa, tuni ciang hong piakhia pek khat pek nih ahi zongin, thungetna tawh ahi zong panpih na tate mimal khat ciat tungah thupha namcim tawh Topa na dimin ah a innkuan suah cidam ludamna, lungnop suahtakna, gualzawhna thupha tawh na dim kik ngiat ta in. Na tate ka gam uh, kote nah, Zomite nah, ka gam uh a ngah hi nai lo, 100% in a control zo hi nai lo ka hih manun ah, ka mailam ding uh Topa kalsuannate ah lam saupi nei lai ka hih manun Topa, nangmah mah nong ompihna makaite tungah makaih siamna, o Topa cidam ludamna te hong pia in ah, Joshua le Kaleb bangin ah Topa, hangsan takin ah Topa makai ngam a, o ka gam ka leitang uh ka khusuah tun dong un ah, ka control zawh dong un ah Topa, nangmah i ompihna kisam kan Topa, nangmah nong ompih i ngiat in Topa, a kitangsam sum le pai kipanin ah Topa, a kitangsam van le na kipanin ah Topa, nek le dawn, sit le tena kipanin ah cidam ludamna thuphate hong pia in ah, a lamdangin ah Topa, Zomite kipumkhat ngiat in ah lawng khat a nginga, Aw Topa, namdangte tawh kipawl se lo in ah Topa, ko teng bek mah Topa, kipawl a Topa, khut khat tawi khe khat khai bangin ah a kalsuan khawm liailiai Zomite nong suahsak ding lunggulhin sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah kong ngen hi, vanglian Topa ka Pasian aw. Amen. Amen, amen. Lungdam ei, guaite hong etsak khempeuh nakpi takin lungdam hangin tuni thute thupi thei mahmah ahih manin ah a tawpna lam khawng lutte zong na na ngai kik un la, a sial naite, a sial nai lote na na sialsak vu maw. Cidam in ah zing ciangin ah kimu kik ni in ah i omna tek ah sun pha zan pha in ah Topa thupha ci ni maw. Bye bye. A man ta maw tun? Amau thugen ding khong sam pan ni a ei sawl ta. I lai pai pai lai vio, Pu Thangpi.